بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Хьалхарбе бусулба нах. Таханлера вай хьехам хир бу, إن شاء الله تعالى, зударшна къаьсттина. Тахана дуккха а оьгуш долчу хаттаршкахь, церан хьолах лаьцна, зударий даимна шаьш божаршна хьалха лахара сийсаз хӀунда бина, керста наха шаьш хьалаойуш ма дуьсий, церан башхо цхьатерра нисъеш ма ю бохуш, дов деш бу цхьаболуш. Иза шайн тӀекхиар ца хиларна, хӀоранна шен Ӏилман, шен хьекъал дозуш дерг ша кхеччул, шен гиначул бай дац. إن شاء الله تعالى, тахана вай хьахор ду зударшна хоьттуш долчу хаттаршха церан хьал муха хир ду ялсамани чохь. ХӀун ду цаьрга хьоьжуш дерг ялсаманаш чохь. ХӀокху хьехамехь Ӏеламчу наха Дала Къуръан чохь, Пайхамар Ӏалайхиссалам хьадисашкахь аьлларг жим-жим хьахош хьадогӀур ду. Цхьа дуьхьало еш ма вац зударша хоттучу хенахь шайн ялсамани чохь хӀун хир ду шайна мела хиларх, неӀмат хиларх, адам дегӀ и долу дела. Ойла еш, чот еш хӀуманна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хаьттина долчу хаттаршна инкарло ма ца йина, ялсамани чохь зударшна хӀун хир ду, пайхамарга ма хӀиттина, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, хаьттинчу хенахь, оцу ялсаманах лаьцна, оцу ялсаманах а, وما بناؤها, цуьнан догӀар хӀун ду аьлла. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: لبنة من ذهب ولبنة من فضة. Цхьа кирпичка дашо йолуш, важа кирпичка дато йолуш, аьлла, иштта хьадисехь ма-дарра. Иштта пайхамаре, Ӏалайхиссалам, зударша шайна хӀун хир ду ялсамани чохь, иштта муха хир ду, вуьшта муха хӀиттина дуккха а ду цаьргахь даьхкина хьадисаш. Адам дегӀ а, стаг, зуда а даимна ялсамане хьахийчахь а, ялсамане кхачарехь а, хӀора шена хир долчуьнга сатуьйсуш, шена хир дерг хӀун ду те бохуш, хаттар долуш ма ду. АллахӀ Дала Сурату Зухруф чохь Къуръан чохь ма боху: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. И ялсамани, ша шуьга ирс оьцуьйтур долуш йолу ялсамани, аша динчун дуьхьал, яъни аша динчун дуьхьал, вай ма дина ма-дарра хӀуманна дуьхьал бохург ду Дала, вай динчун дуьхьал Дала шен къинхетамца ялсамани лур ю ша, яъни ирс оьцуьйтур ду ша, аша дина долу хӀуманна бахьана долуш. Яъни шу мегаш хилахь, и Ӏамал сов яьккхина, са яьккхина Дала ялсамани луш вайна, уьш мегаш ца хилахь, العياذ بالله, Дала жоьжахати вохуьйтуш ма ву стаг. Амма АллахӀ Дала аша дина долчу хӀуманна аьлчахь, зударша даим Къуръан чохь боьрша нахана хӀара хир ду, боьрша нахана и хир ду бохуш дуьйцу Къуръан чохь, тхуна хӀун дуьйцу Дала Къуръан чохь, ялсаманехь хир дерг бохуш, хаттар хуьлу цхьаболчеран. Оцу божаршна санна, АллахӀ Дала зударшна ма ду неӀматаш ялсамани чохь лур долуш. Муха? АллахӀ Дала: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Ша шуьга ирс оьцуьйтур долу ялсамани аша динчун дуьхьал лур ю ша бохуш хилча, зударша шаьш йина йолу Ӏамал санна, боьрша нахана санна декъна ма ду иза Дала. Иза боьрша нахана къастийна дац оцу ялсамани чохь долу даьхни луш долу АллахӀа неӀматаш. Уьш иштта зударшна а ду, зударех дӀа а къастийна, боьрша нахана кечдина дац ялсамани чохь неӀматаш. Дала боьрша нахана, зударшна а цхьатерра кечдина ду. АллахӀ Дала ша ялсаманаш кечйина ма боху, сурат Ал Ӏимран чохь ма-аллара: أعدت للمتقين, шех кхоьруш болчаьрга, кхоьруш берш, Делах кхоьруш зударий ма хуьлу, боьрша нах хуьлу, цундела боьрша нахана, зударшна ялсаманигахь цхьа а башхо йоцуш, яъни неӀмат эцарехь а, хӀара хӀума делира шен бохуш сатийса хӀума долуш меттиг яц ялсамани. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة, боху Суратун-Ниса чохь. АллахӀ Дала муха ца хастийна, муха ца хьахийна зударий Къуръан чохь, цхьаболчара олу и зударий даимна юхатиттича санна Дала. АллахӀ Дала Къуръан чохь зударий аьлла, сурат ма доссийна, доккха сурат ма ду, Суратун-Ниса, зударий боху дуй. Зударий аьлла, АллахӀ Дала зударий хастош, зударшна леррина, церан цӀарцанна Дала ворхӀ стигална тӀера доссийна Къуръан чохь сурат дуй хаьий шуна, Ан-Ниса. Иштта хаьий шуна АллахӀ Дала зудчун цӀарах, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан ненан цӀарах Марьям сурат дуй. Зударий АллахӀ Дала дӀатесна ма бац. АллахӀ Дала делахь Къуръан чохь хӀун аьлла? Боьрша нахана зударшна тӀехь дарж делла ша. Боьрша нахе тера дӀалислуш бац и зударий дуьненахь. Боьрша нах санна дош айба а, боьрша наха лелориг шайна тӀехь ду бохуша, боьрша нехан йолу Ӏамал хьаэца хьакъ долуш бац уьш. Зударшна тӀехь дарж делла АллахӀ Дала боьрша нахана дуьнен чохь. Боьрша нах массарна а Дала вовшашна тӀехь дарж делла ша ма боху, боьрша нах а ма бу, АллахӀ Дала цхьаберш базбина, цхьаберш лакхара бина, цхьаберш лакхара бина, даьхнехь са баьхнарш бу, ницкъехь са баьхнарш, цхьатера ма ца кхоьллина вай, хӀора стаг, адам, зуда, стаг, массо а шен-шен хьолехь цхьацца кхоьллина ду Дала. Хьо санна а йолуш зуда АллахӀ Дала кхин хьалха кхоьллина а яц, кхин тӀаьхьа хир йолуш яц, хӀора дегӀан ша дийнарг ду. ХӀора адам, боьрша стаг, зуда, хӀора стаг АллахӀа цхьацца кхоьллина ву вай. Вай цхьа а АллахӀ Дала цхьатера кхоьллина дац вай. Яхьаш тӀехь цхьатера верг, амал цхьатера яц вай. Амал цхьатера елча, дахар цхьатера дац, рицкъанаш цхьатера дац, дуьнен чу довлар, далар, массо а хьолехь массеран а доьзал хилар, тӀаьхье хилар, уьш цхьаьна кхетар, дӀасабовлар, и дерриге а хӀора стаг шен-шена дахар а луш Дала кхоьллина ду вай. АллахӀа Къуръан чохь хӀун боху Суратун-Ниса тӀехь: «ومن يعمل من الصالحات», дика долуш долу хӀума динарш, «من ذكر», боьрша нах, «أو أنثى», зударий белахь уьш. Боьрша нах белахь, зударий белахь, яъни йоӀарий, стегарий, зударий, массо а юкъа вогӀу цу боьрша нах, зударий аьлча. «وهو مؤمن», бусулба а волуш цо дика динехь, боху Дала, «فأولئك», уьш, «يدخلون الجنة», ялсамани чу бохуьйтур бу ша. Оцу зударшна хӀун ду? Цара дукха хеттарш царний, оцу ялсамани чохь болчу, чохь долу кхаьчна долу хӀуманийн, мича метте кхочур ду ша бохуш, эцу дуьйш ду кхин тӀаьхьа догӀу дуккха а хаттаршка. Цуьнан дукха чу ца йолар тӀехь до цунна, хӀунда цхьа ша гуттар а оцу ялсамани чу а кхоьссина, боьрша нахана массо а ниӀматаш дӀа а делла, шена цхьа а хӀума а ца луш, шена цхьа дозанаш а хӀоттийна, цу чохь юьтур йолуш санна ойла хила езаш ма яц зударийн. Кхачаме дара-кх зударшна цунна хиъчахь ша ялсамани чу яхийтар. Оцу ялсамани чохь дакъаза валар ма дац. Оцу ялсамани чохь сингаттам ма бац. Цу чохь ялсамани чу даимна висар ма ду. АллахӀ Дала хӀун аьлла Суратул-Хьиджр чохь: «لا يمسهم فيها نصب». Хало, ницкъ хилар кхочур дац цаьрга, «وما هم منها بمخرجين». Оцу ялсаманаш чуьра арабохур болуш бац уьш. Иза а кхачаме ма ду зударшна. Къаьсттина зударшна беш хьехам бу хӀара. Зударий оцу ялсаманаш чу бахчахь, Дала цу чохь халонаш хир яц шуна цхьа а. Цу чуьра арадовла, хӀинца тоьар ду шу Ӏийнарг бохуш, шу арадаха бохуш, чуьра аратоьттуш стаг хир вац. Даиман цхьаъ чекхъевлча, даиман оцу ялсаманаш чохь хир волуш ма ду адамаш. Иштта зударшна хӀун ду цу чохь? «وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون». Сурату Зухруф чохь АллахӀа ма боху: «وفيها ما تشتهيه الأنفس». ДагӀмашна лууш мел долу хӀума долуш ду ялсаман чохь. БӀаьргашна, синтем бӀаьргашна хазаделла долуш долу хӀума. «وأنتم فيها خالدون». Шу даимна дохкур долуш ду оцу ялсаманаш чохь, боху Дала. Кхачаме ду-кх АллахӀ Дала ялсаманах аьлча: «رضي الله عنهم ورضوا عنه». АллахӀ царна реза а волуш, уьш АллахӀана реза а болуш Ӏийр бу уьш. Цигахь даимна а дамирш, местоименеш АллахӀ Дала боьрша нахе бохуш яларх, уьш тӀе ялсаманаш чохь а, цу чу догӀуш долу куьцашкахь а, боьрша нахана а, зударшна а цхьабосса бохуш ду Дала. Делахь зударий цхьа экаме болу дера, даим хьеха ца бина уьш АллахӀ Дала. АллахӀ Дала дууш долу хӀуманаш, хаза долу хӀуманаш, чохь Ӏаш йолу хӀусамаш, тӀедугӀу хӀуманаш самукъадуьйлуш хуьлу зуда дукхахьолахь. Боьрша нахана, зударшна а, массарна а пайда эца АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна долуш долчу хӀуманашца, хӀинца АллахӀ Дала тӀехьехна боьрша нах къонахий, ялсаманаш чохь цаьрга шовкъе бина АллахӀ Дала, хьурул Ӏийнаш хир бу шуна, хаза зударий хир бу шуна бохуш. Амма зударшна уьш хир бу, боьрша нах цу чохь аьлла деана дац цхьанхьа меттехь. Царна шорта боьрша нах марехь хир бу уьш бохуш, и хаттар, хотя цхьаболу зударш хоьттуш делахь, барш нахана шорта зударий лур болуш бу ялсаманехь, тхуна цхьа стаг хир ву иза. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала Къуръан чохь далийна долу хӀума, шен суннатехь далийна долу хӀума, цхьа а шена чохь гома, бӀостанал долуш хӀума дац. Зударий Дала шайн тӀабиӀатехь шаьш хьан ма-кхоллара АллахӀ Дала вайна хууш ду, уьш цхьа эхь хетара, церан амалх дуй, зударийн амалх хила дезаш ду иза, дукха хьолахь хилла ду иза. И эхь хетара АллахӀ Дала оцу зударшна чу диллина ду шаьш ша кхуллучу хенахь дуьйна. Оцу ялсамани чохьа, Дала ялсамани юьйцучохь Къуръан чохь дийцар там болуш дац, зударшна хӀорш хир бу, уьш хир бу бохуш. Зударийн шовкъ даимна а боршнех санна хуьлуш яц. Боршнех зударшка хилар санна хуьлуш яц зударий, хӀора а шен-шен хьолехь кхоьллина ма ду вай Дала. АллахӀ Дала къонахой а, царна зударий хир бу шуна ялсаманаш чохь, хьурул-Ӏийнаш хир бу шуна баьхна. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма ду: «ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء», Бухари чохь деана ду и хьадис. Ша шел тӀехь цхьа уггар зуламе долуш, доккха хир долу зенех, питане долуш долу зенех зе ма ца дуьту ша къонахошна зударел чӀогӀа. Зударий хир ду царна питана аьлла. Яъни борша нахана даим питана хуьлуш ду и зударий. Питана бохург ду соблазн, цара Ӏехабар, цара галваккхар дукха хуьлуш ду боршнех. Цундела борша нах санна бац зударий шайн шовкъегахь. Зударийн шовкъ кечбаларий, тӀедуху хӀумий, шаьш хаза хиларий, тӀаккха хазарша, тӀеухку зӀаьнаша, чӀагарша, оцу хӀуманашка цаьрга шовкъ чӀогӀа йолуш хуьлу. АллахӀ Дала ма аьлла, оцу ялсаманаш чохь царна мел хила йолу кечлуш долу хӀуманаш хир ду царна. Ибн Ӏусайминас боху, Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀ Дала иштта борша нахана зударий хир бу бохуш цу чохь хьахийна, амма зударшна ялсамани чохь сумдай хир бу цхьацца. Иза оцу чохь оцу берриге а зударшна а, стегаршна а, зударех, стегарех доьзна ма дац и ялсамани неӀматаш. Ялсамани неӀматаш АллахӀ Дала хӀун аьлла: «فيها ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма боху Дала шега алийтина дера. Оцу ялсаманаш чохь цхьанний бӀаьргана гина доцург ду цу чохь. Цхьанний лергана хезна доцу хӀуманаш, неӀматаш ду цу чохь. Цхьанний дага тесна доцуш ду неӀматаш ду уьш. Беккъа цхьана борша нахана тӀехь зударшна уьш хиларий, я борша нахана зударий хиларца кхачам бина а ма дац иза Дала. Оцу ялсаманаш чуьра Дала дийцина долуш долу куьцаш, борша нахана хир бу баьхна болу хьурул-Ӏийнаш, цу чохь хир болуш болу хаза зударий, уьш царна хир ду баьхна борша нах тӀехьехна долу хӀуманаш, зударий а, и цу чохь моззе тера хиш хир ду, цу чохь и бошмаш, гӀаланаш хир ю, цу чохь дашан дети, и ша йолу бошмаш, уьш шайраш цӀераш бан яц АллахӀ Дала. ЦӀераш бан яц бохург ду, вайна хаа а ца хаьа, и хӀун неӀматаш ду. Дашо аьлча, вай ялса дуьненахь долу деших тера деши дац иза. Дети аьлча, вай дуьненан детих тера дац иза. Цу чохь вай бӀаьргана ца гина, лергана ца хезна, дага а ца тесна долу неӀматаш ду цу чохь. Амма иштта долчу хьолехь АллахӀ Дала борша нах тӀехьоьхуш болу и зударий, цу чу хир бу боху хьурул-Ӏийнаш, уьш берриге а, уьш берриге а уггар кӀезгачу барамехь, до бесконечно малой величины, кӀеззиг долуш долу хӀума бай дац-кх оцу Дала ялсамани чохь лур долчу неӀматех, я борша нахана, я зударшна лур долчу неӀматах бесконечно малой величины кӀезиг хӀума ду и. АллахӀ реза хилар ду уггар доккха дерг оцу ялсамани чохь. АллахӀ ша реза а волуш, шена уьш реза а болуш Ӏийр бу боху ялсамани чохь. Борша нах балахь, зударий балахь. ХӀокху дуьненан хьолехь, масала, зударшна кхачаме дара-кх, борша нахана Дала шовкъе биний, царна хьурул-Ӏийнаш хир бу бохуш. Зударий даимна хазалла хаза дукха езаш, кечбалар дукха дезаш бу. Цундела АллахӀ Дала оцу ялсаманаш чохь болу зударий муха хир бу аьлла, оцу хьурул-Ӏийнашал хаза а бийр бу ша, оцу хьурул-Ӏийнашал тоьлла а бийр бу ша уьш. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай тӀехьехна долчу хӀумангахь цхьана хӀуманна тӀе дацдина дац иза. Вай ма-аллара, и ялсаманаш борша нахана, зударшна цхьабосса кхоьллина ма ю АллахӀ Дала. Цу чохь долу неӀматаш, эцар. Цу чохь ниӀмат эцарехь а Дала шена хӀоттийна дозанал совнах хӀумма а луур дац адамна. Яъни цунна лууш долу хӀума шадерг Дала кхоьллина хир ду. Дала массо а хӀума хьалур ду ша боху ялсамани чохь. Хьан бӀаьргана дагадеъна а доцург, хьан лергана хезна а доцу, хьан дага тесна а доцу хӀуманаш цхьаьна долуш ду. Оцу ялсаманеш чохь а оцу зударшна хӀоранна шай-шай майрой хир бу. Церан хьелаш бас-басар ду, маре ягӀаза елларг ю, марехь йолуш елларг ю, ткъа тӀаьххьара марехь хилларг ю аьлла цхьаболу Ӏеламнаха, цунна хир волу майра тӀаьххьара и марехь хиллачун, масала, масийттаза маре баханарш бу. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгал а дина, хӀусамда царна хириг хилар хӀоранна, и цхьаъ царна кхачаме хириг хилар оцу ялсамани чохь. АллахӀ Дала массо а хьолехь а зударий уьш сийлахь лерина бу. АллахӀ Дала уьш дӀатесна битина бац. Хьузайфат, Дала къинхетам бойла цунах, шайн лечу хенахь шен хӀусамнене аьллера: «Нагахь санна хьо елахь, шен хӀусамнана ялсаманехь хила лууш хьо елахь, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхечуьнга маре ма гӀолахь». ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлча хезира шена аьлла, оцу дуьнен чохь цунна тӀаьххьара хилла волу майра, эхартахь а цунна майра хир ву иза. Яъни иза ялсамане водахь. Иштта даьхкина долуш долчу къамелашкахь, иштта даьхкина долуш долу дийцаршкахь вайна го пайда хӀун бу зударшна. Зударий даимна экаме хилла бу, эхь хетар шайца Дала кхоьллина хилла бу. Цундела цаьрца там болуш ца хилла, Къуръан чохь Ӏаш хир ду шуна, вукхунахьа Ӏаш хир ду шуна баха. Царна кхачаме хилла Дала боьрша нахана, зударшна оцу ялсаманаш чохь, бӀаьргана ца гинарг ду, лергана ца хезнарг ду, дага а ца теснарг ду баьхна. Иштта юха а тӀаккха бусулбачу нахана, бусулба зударшна церан къаьсттина, Дала ялсамане бакъ некъаш хала ца дина, майрошна муьтӀахь хиларца, майроша бохург дарца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь ма аьлла: «Уггаре дукха жоьжахати чу доьдуш долу охӀла гина шена, Дала гайтинера шена, уьш жоьжахати чохь уггар дукха зударий охӀла гира шена». Юха тамаш бина цецбевлла, кхерабелла зударша хаьттинера пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, декъаза нах ду-кх зударий тхо тӀаккха? Тхо хӀунда ду те зударий оцу чохь даимна а дукха беш? Жоьжахати чохь дукха хӀунда бу зударий?» Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллера: «Дера, шайн хӀусамдайш йогуш, хӀусамдай хьокъехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шайн хӀусамдайш бӀозза я эзарза шайна дика хӀума дича, дика болх цо бича а, цхьа Ӏоза цо шаьш реза доцуш хӀума ма-диннехь, хьоьгара цкъа а дика хӀума гина дац олу аша. Иза а кхачаме дара шуна цигахь». Яъни, иза ала ца магар гучу доккху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта зударий тӀабиӀат ю иза. Дукха хьолахь, цхьа хӀуманна ша реза ма ца хиллинехь, цкъа а цуьнгара дика хӀума гина а дац шена алар санна, я майра реза ца вар санна, АллахӀа шена тӀедехкина долу фарзаш кхочуш а деш, шен хӀусамда реза а веш, гӀиллакх а долуш зуда хилчи, и зуда ма ю ялсамане йоьдуш. Даккхий хӀуманаш ца даьхкина, зударий баьхкина ма хилла пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, хьан умматехь болу боьрша нахана ма дукха хӀума ду, ялсамани чохь лур ду бохуш. Оцу ялсаманаш чохь царна хьурул Ӏийнаш ду боху Дала. Оцу ялсаманаш чохь царна кечйина гӀаланаш ю, дуккха меттигаш ю, ткъа тхо ахь тӀаккха дуьнен чохь шу долуш, гӀазоташ до аша, йоккхий мелаш хуьлу шу, къиношна гечдо шу, массо а къиношна гӀазотехь яккхий мелаш ял юьйцу ахь царна, тхуна хӀун ду цуьнан?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цаьрга: «Шайн хӀусамдай доьзалш аша ийман чохь кхио хьаьвсичхьана шу, шайн Дала тӀедехкина фарзаш аша дичхьана, шайн хӀусамдай аша реза бичхьана, цара гӀазоташкахь цӀий Ӏенош, цара халонца доккхуш долу гӀазот хир иза, я кхидолу цара лелош долу дуьненахь боьрша нахана тӀедиллина дуккха а хӀуманаш ма ду зударшчул а дуьненахь лело. Цара хьуш долу хало, кхидерг а, царна болу мела санна мела а луш АллахӀа, цара санна къахьега а ца дезаш, царна луччул дарж луш ялсамани чохь, ялсамани чу дохуьйтур долуш ма ду шу». Хьовсийша, зударий, боьрша нах хьоьгучул къа ца хьегча, шена тӀедехкина долу фарзаш кхочушдарца, Дала бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца, шен хӀусамда реза а веш, цуьнан доьзал кхиош и балахь, и Ӏийчхьана иза ялсамане ю. Амма ялсамане ма цхьа а хӀума доцуш, цхьа а хало йоцуш, цхьа а хуьлуш ницкъ боцуш кху дуьненахьа, хӀокху дуьнен чу шена ма-луъу ваха ма-вехха хьалуш ма яц и ялсамане. ялсамане ма, оцу кхача цхьа кӀеззиг хьегна къахьега ма деза, вайн ницкъ ца кхочург АллахӀа тӀедиллина а дац вайна. Вайн ницкъ кхоччург вай АллахӀа тӀедиллина а дац. Оцу ялсаманаш чохь ду шуна, ай зударий, шуна цкъа а бӀаьргий ца гинарг, шуна цкъа а лергий ца хезнарг, шуна цкъа а дага а ца теснарг ду шуна оцу ялсаманаш чохь. Духарший, гӀаланаший, оцу хӀуманца шу шамукъа долуш дукха хьолахь зударий хуьлуш бу, АллахӀ Дала уьш а ду боху цу чохь. Уьш, и гӀаланаш, и духарш, и шу кечдаларш, хӀора зуда оцу ялсамани чохь АллахӀ Дала йоӀстаг санна, йоӀстаг йийр ю ша боху. ХӀора йоӀах, хӀора зудчух, йоккха а йолуш, къена а йолуш, цу чу йогӀуьйтур йолуш ма яц. Жима а йолуш, къона а йолуш, хаза а йолуш, хьурул-Ӏийнаш мел хаза бийцина Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь а, оцу хьурул-Ӏийн маттера хьаэцна цхьа туй, хӀокху дуьнен тӀехь болу дуьрачу хӀорда чу Ӏоьттича, и оццул дуьра болуш болу хӀорда, оццул дуьра болу хӀорда, и хӀорда моз санна дӀахӀоттор бара цо. Цуьнан коьртера цхьа мас дуьненан агӀоне кховдийча, малх кхолор бара цо. АллахӀ Дала оццул хаза кхоьллина долуш долу кхоллар ду и хьурул-Ӏийн, оцу хьурул-Ӏийнал а эзарза, миллион раз хьо хаза а хуьлуьйтуш хилча АллахӀ Дала. И хазалла, и хьурул-Ӏийн тахана гичахь хӀокху дуьнен чу болчу боьрша нахана, цхьа хьурул-Ӏийн яйча 1000 шарахь вахийтича, хӀокху дуьнен чу болу зударшца хьашт хир вацара, и цхьа а зуда оьшуш хир вацара, оцу хьурул-Ӏийне сатуьйсуш даимна цхьа Ӏоза и гича, оццул хаза кхоьллина кхоллар ду иза, цул а хаза дийр долуш ду шу зударий оцу ялсаманаш чу дӀакхаьччул тӀаьхьа. Амма оцу ялсаманаш чу даха, оцу ялсаманаш чу даха цхьа кӀеззиг лардала деза, мотт ларбан беза, бехке меттиг, эшна долуш долчу хӀуманех шайн лергаш, оьшуш доцу хӀуманах шайн меттанаш дукха хьолахь эладита дукха дийцаре терра. Оцу эладита дукха дийцаро Ӏамал эшайо, Ӏамал юхайо, хьагӀ лелаяр зударий дукха хьолахь хуьлуш долу, эцу хьагӀно хӀун до аьлчахь, кхин кхуьйсуш йолу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Кхин кхуьйсуш долу дечиг санна цо йина йолу Ӏамалш ягош дӀайоху шуна оцу хьагӀно аьлла. ХьагӀ ма елаш. ХьагӀ ца яре терра, тӀаккха мотт эладита ца леладаре терра, мусулма дай балахь шайн цуьнан церан дола даре терра, шега АллахӀ Дала де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддуьтуш шу муьтӀахь зударий аша хилча, АллахӀ зударшна ма ду тӀедехкина хӀума, цхьа а тӀедиллина хӀумма а доцуш санна зударий, беккъа боьрша нахана ду хӀара ислам дин, зударий маьрша хецна бите аьлла ма дац хӀара. АллахӀ Дала шу хан беш къинхетам ма бу. АллахӀ Дела ма ву шу ялсаманаш чу даха лууш. АллахӀ Дала шу дохуьйтур ма ду ялсаманаш чу, оцу ялсаманаш чохь шуна халахетарш а хир дац, шуна цу чохь ницкъаш а хир бац. Оцу ялсаманаш чохь шуна цхьа а новкъа долуш долу хӀума а хир дац. Оцу ялсаманаш чохь шу хьашт мел долуш долу хӀума, шуна оьшуш мел долуш долу хӀума АллахӀ Дала хьалур долуш ду. АллахӀ Дела вац шуна шу дицдина Ӏаш, гӀофал хилла Ӏаш. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала шу кхоьллина дац шуна забарна, бегашна. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». АллахӀ Дала ма боху, адам, жин ша кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтарний вай. Зударий адамаш ма ду тӀаккха. Адамийн декъа юкъа ца боху зударий. АллахӀ Дала ма боху, шу кхоьллина дац ша шена Ӏибадат дайтарний вай. Яъни вай хӀора дийнахь, вай дахар, вай дӀадахар, вай деш долу къамел, массо а хӀумангахь Ӏибадат хила дезаш ду иза АллахӀа дуьхьа. АллахӀа тӀаккха вайна хаза хир болу мел бала, зударий, боьрша нах ма бу ялсаманаш чу боху бийш. Мухьаммад умматах йоӀ ма ю хьо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ю аьллачарах ма ю хьо. Хьуна хӀун догӀу дуьнен чохь цул а сийлалла йолуш? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ю хьо аларал сийлахь хӀума дуй хьуна, хӀай бусулба йоӀ, хӀай бусулба йиша, хӀай бусулба зуда, хӀай бусулба нана? Цул а хаза хӀума дуй хьуна? Пайхамаро Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, шен йоӀ ю аларал сийлахь хӀума дуй хьуна? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ФатӀимат, ялсамани чу дуьххьара гӀур болчу зударех ма ю ФатӀимат, Асия, Марьям. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уггар дукха езаш хилла йолу хӀусамнана Хадижа. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дукха безаш болчу доьзалхочух ма ю ФатӀимат. Оцу ФатӀиматний хьуний юккъасталуш ма вац Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьо шен суннат тӀехь хилахь. Цо хьо шен йоӀ ю ма боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, йоӀ хиларал сийлахь хӀума дуй хьуна? ХӀай лераме бусулба йоӀ, хӀай лераме бусулба йиша, хӀай лераме бусулба нана. Валлахи, биллахи, таллахи, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ю аларал сийлахь хӀума ма дац хьуна хӀокху лаьттахь, тӀе малх хьоьжучу лаьттахь. ХӀокху шена тӀе малх хьоьжучу лаьттахь цул деза долуш, сийлахь долуш хӀума ма дац хьуна. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шен йоӀ ю хьуна алара. Шен йоӀ ФатӀимат, Умму Кулсум, Рукъият, Зайнаб, шен йоӀарех хьо а дӀатуьйхира цо, хьо а шен йоӀ ю аьлла, шен уммат йоӀ хьо хиларна, ахь цуьнан суннат лардарна, къонах зуда хьо хиларна. ХӀун къонахалла ю иза? Къонах бохург оцу нахана декъа къастийна дац, къонах зударий хуьлу, и бохург ду къонах зударий. Дала де бохург деш, Дала ма де бохург дуьтуш. Ша волу къонах кхиош верг. Нана ю шуна, зударий бу шуна. Оцу зударша къонахий бо бохуш долу дош, цунах лууш дерг дац шуна, маре ма яха зудчо, зудчо стагах стаг ву боху, ша воцчух цкъа а хир вац стаг. Амма зударша веш ву къонах бохуш долу дош дукха хенахь дуьйна олуш хьадогӀуш ду иза. Оцу зударша шен доьзалхо хьала а кхиавой, оцу наноша хьалакхиийна волу къонах кхуьу. Оцу наноша кхиийна волу къонах кхуьу шу къонахойх, стегарех. ХӀора доьзалхочо шен нанас бохург чӀогӀа хьалоцу, цо гӀиллакх Ӏамадахь, цо къонахий хилла Ӏамабахь, къонахий кхуьур бу цуьнан хӀусамехь. Баккхий хир болу къонахий хӀара дуьне а, хӀокху дуьнен чу мел долу Ӏаламехь а яккхий цӀераш йолуш йолу къонахий церан наноша кхиийна бу шуна. Аша еша церан тарих, аша еша церан истори, шуна хуур ду шуна тӀаккха, АллахӀ Дала шаьш мел сийлахь дина, шу цӀарах Дала сурат доссийна шуна Къуръан чохь, иза дацара шуна кхочушбе. Оццул Къуръан чохь сураташ диссош Дала цхьанне меттехь Суратур-Рижал доссийний, къонахий аьлла сурат ца доссийна. Амма Суратун-Ниса, зударий аьлла сурат доссийна АллахӀа. АллахӀа шу ларарна, АллахӀа шуьгахь болчу лераман ша кхоьллина шу доллушехь, шена луъург дан ша йиш йолуш воллушехь АллахӀ Дала, и ца доссийчий ша воллушехь, амма доссийра АллахӀ Дала зударий цӀарах сурат. Суратун-Ниса, зударий аьлла. АллахӀ Дала лерам бар бахьана долуш шу. АллахӀ Дала шу цӀарах сурат доссийна хилча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дукха везарчу, шен суннат дезарчу шу лаьтташ хилчахь, ниӀмате хир йолу ялсаманеш, гӀазот элаш санна шуна ялсаманеш, аша шайн парзаш кхочушдичи Дала хьалур йолуш хилча, хала яц шуна яккха. АллахӀ Дала, оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла сох, шух. Оцу лекха хир волчу Дала оцу шен ниӀмате ялсаманеш кхачадойла шу, тхо а, вай берриге бусулба нах, вай берриге бусулба нах оцу Мухьаммад доьзалш ду, хьай лераме бусулба йижарий, хьай наной тхан, шуна там болуш дац шуна, цкъа а шуьца там болуш дац шуна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо баьхна долчу хӀуманна дуьхьал хилар. Цуьнан йоӀарий ФатӀимат, Хадижат, Умму Кулсум, Зайнаб, цуьнан хӀусамнаной, бусулбачу нехан наной бу уьш. Уьш берриге а цара царна магӀаре дӀахӀиттош шу дӀаэдеш хилчахь, цуьнан уммат юкъадогӀуш долу йоӀарий, шуьца там болуш дац шуна тӀаккха Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чу арадовла, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо баьхна долчу хӀуманна тӀера дӀадовла, цо шаьш кхайкхина долчу некъа тӀера дӀадовла. ТӀаьхьа тӀейогӀучу хенахь, иншааллаху таӀала, вай ницкъ кхачахь, Дала пурба а лахь, шуна дуьйцур ду-кх оцу зударийн хьал, хьалха хилла болуш долу пайхамарш, Ӏалайхиссалам. Церан хӀусамнаной муха хилла, царах декъала хилларш дакъаза бевлларш муьлш хилла, царах уггар декъала хиллачеран масалах шу тарлахь, АллахӀ Дала цара царна шу мичахь хилуьйтур ду, хӀора къонах шен дукха безачаьрца хир волуш ву. Оцу лекха хир волчу Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх бухахь гулбойла хӀора бусулба стегарий, зударий а кхана догӀучу къематчу дийнахь. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла, Дала оцу ниӀмате ялсамане ши дагӀар лойла шуна а, тхуна а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.